Ase ward ya Masige West gotoka ime ya Bobasi. Omogaka oyomo maega yokoba ase egesubo emiaka yaerire etano, maega yokoirana ase enka yaye ase emiaka ya maega nigo anyorete omorugi oye otamire maega yogosinywa komwagachera enyomba akomenya. Nigo bono oyokorigia ekerogo ki'obo MCA korwa ase ward eyio aimokire egetambokero na komwagachera enyomba gose omorugi oye nairane Oyio otamete nabana batano na babere, oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Zakari Ouko noyomo gati y'abaria obotaka bosongererete korwa Rionseri ekenyoro ki'omwobo ewodi ya Masige West ime ya Bobasi ekaunti ya Kisii, nigo akoerera buna omorugi oye amotamete ase ogotatwara enyomba y'okomenya ere amo nabana baye batano na babere. Omorugi, omorugi esababu yagerete akagenda, nesababu y'enyomba. Enyomba eyio namenyete amato aria, egatagorwa, ekagera akagenda. Akarua okagendete naende narenge omosibwa ase echela. Nigo asibetwe echela ase emiaka etano na ebere ase ogokagerwa komosaria omwana omoke, ekina nonya nabo abete gakobua koirana akanyora omorugi oyong'anyire buna agotomanyia. Egesibo nasibetwe bosongo Ekero nagamba ekiina giachia korigerekera kiarorekana ng'a ngochia kobweka kere, bagansibora barue echela, bagantoma erumande metinkware. Nkamenya metinkware mpaka nkarua ngakora ki? Ngacha nkaansa kogamba ekiina korwa isiko, nkagamba ekiina korwa isiko mpaka nkabua. Inki gwakorete? Ebambwatete ebambwatete koringana gokong'acha ng'a nasaririe omwana omoke. Eamate nigo bamoiranerie mbuya omosubati Jane Marube, oyio okorigia ekerogo ki'obo MCA korwa ase eward ya Masige West ensemo ya Bobasi, ase okomoagachera enyomba omogaka Zakar. Iga egesitore ase twacha korora gokonya omogaka oyo Zakari Ouko, ase engencho y'oboremerwa obwate boka-boka, lakini anene mono amo nenyomba. Eyagerete nonya mokaye na abana bakang'anya korwa ase engencho batabwate ase bakorara. Bono ntwacha tokanyora omosamaria omuya ogochia Marube, oboriogi bw'emusie Masire West Ward, ogotoa obokonyi ng'a tonyare komokonya ase okomobwatesia buna frontiers ase okomoagachera enyomba buna eye. Amaene ochandekire emiaka emenge atabwati enyomba, nonya na omokungu na abana bagatama ase engencho y'enyomba akanto na kau karia akorara bweka. Oroche omokungu na abana mbamenye gaki enyomba eria omokungu na abana saba. Bakarora nobokong'u bakagenda. Bono buna bachiete na bamenyete bweka na bakona gotwerwa abwo, bono naigwe ng'a oyominto Jane Marube nache akomokonya, twairaneria ng'a mbuya mono Nyasae amosesenie, naende agenderere gokonya abande buna akonyire oyo iga, ekiagera omorusirie ase akong'u omotinyirie amariga, oroche emaye na emete abanto mate bagendererete gosomba, bakomobekera. Egere abekerwe amumekerwe nere, nere ekero torarore ore enyomba ye ribati ime, nabo torairanerie ng'a mbuya mono. Igo omong'ina o Jane nabaisaine okogenda ekaunti arigererie abanto bonsi bachandegete ne chintakana na ababuraka. Zakari bono nigo aborie omong'ina oye koirana, erio abe amo nenka yaye. Omoruya one ndamotebie ng'aki? Ndamotebie ng'a omosimo oyo otokoreire amaya enyomba ekororekana, aiche kaga iga ache kobera kaga iga rende. Togenderere ebinto biaito. Ripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Bobasi ekaunti ya Kisii, ritirane nkorokwa Vincent.